Babala. Jab straight. Isa mo, jab straight. Jab straight. Hook. Hook. Jab straight hook. Hindi, hook lang. Sabihin ko double hook. Sabihin ko left right hook. Okay? Pag ganyan na. Jab straight, left right hook. Sige. Jab straight. Uppercut. Huwag mo hangin. Binago mo Hintayin ako. mo. Hintayin mo. Ganyan yun. Manik Sikit lahat, sikit. Sige. Jab straight. Sikit. Hook. Jab. Straight. Hook. Hook. Mamaya. Jab straight. Yan. Mabilis, mabilis. Isa lang ha. Go. Jab straight. Sabi ko lang, jab straight. Ito lang mo. Alam ko. Hindi yun. Ganun talaga. Sabi ko lang, 1, 2, 3. Yun lang yung mga gagawin natin muna. Okay? Wala mo ng body-body. Jab straight. Jab straight hook. Jab, okay. Po. Lahat. Yan. Okay. Ito. Ay, may i-iba mag-arot ito. Jab straight. Yan. Jab straight. Jab straight. Andam ako. Jab straight. Paksa mo. Huwag sapat. Dalawa hook. Dalawa. Sige dyan, para mas malakas. Dito. Yan, sige. Paksa mo. Lakas pa. Huwag mo na ganun. Yan lang. Short. Wala nga yan eh. Short. Hindi, ginagawa mo. Ginagawa mo lang eh. Hindi ginagawa. Ganun kasi oh. Dito galing. Book! Yan. Jab straight. Jab straight hook. Jab straight hook straight. Jab straight hook straight, double straight. Jab straight hook straight. Yan ang muna program mo. Straight, hook straight. Okay, dyan Ito yung mga i-mustra. jab straight. Jab straight. Mga jabsin niya oh. Jab straight. Hook. Straight. Jab straight. Bisa mo, bilisan. Huwag mo mag-yung pa isa-isa. Bisa mo. Yan. Isa pa. Sige. Sige. Isa pa. Yan. Huwag mo. Huwag na yun eh. Tumali yan. Tumali. Sige. Yan. Uppercut. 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 Uppercut, uppercut, ha? Uppercut. Yan, tapos straight. Uppercut ko eh. Uppercut, uppercut, tapos straight. Yan, ano? Boom, boom, boom. Sige. Yun. Isa pa. Hinihingiba ko na to. Bisa mo. Mabilisan. Mabilis, mabilis. Boom. Ano yun? Hawa. Ano, no? Hawa. Tingnan na. Hindi natin yung tamaan. Sagitin mo. Go! Ay ba? Ginagap. Ginagap mo eh. Taas. Isa pa. Hindi yung tamaan. Diba? Oo, sige. Straight. Diba? Binilisan. Kung binilisan, tapos ginanong ko. Jab straight. Jab straight. Jab straight hook. Bilis. Mabilis. Hintay lang yan. Hindi mo na kailangan hintayin mabago. Gumanon. Ako na bahala. Ako yung sasabay. Jab straight. Jab straight hook. Jab straight hook straight. Jab straight hook straight. Jab straight. Straight na eh. Ano na? Ito lang sa pwesto eh. Ha? Ito lang sa pwesto. Ano yun? Basta makapitaw ka ako yun. Hindi. Dapat mag-adapt ka. Jab straight. Jab straight, hook straight.
Yan. Untok, defense lang. Yan, jab straight. Jab straight. Jab straight. Yan. Jab straight, hook straight. Oo, yan, straight na eh. Hindi ka makaalangan. Jab straight, hook straight. Jab straight. Yan, jab straight, hook. Bilisan mo ah, bilisan mo. Jab straight, hook, uppercut. Yan, yan. Saba, mabilis nun. Sapa, sapa. Yan. Yan, gumagawa. Ano, oh. Jab straight. Ito lang ang lakas. Okay. Ito lang ang lakas. Jab straight, hook straight. Ano yun? Jab straight, hook straight. Masaya ng ano. Hindi na papasok sa messenger yan. Putol-putulin mo na.